Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. Fura duniyair máze ehón ekkán news beca beci de asé, duñredde asé. Óito fare onora fúinno, óito fare no fúno. Añárar decór dháke bazaiya India dec, ziyánor máze goto 2 din age dhoóñr ekkán de asé plane accident óiye, India Airline. Ziyánor máze niki de asé 260 manúic, member, passenger, beggún de asé mojud accíl. Plane de asé full fuel zadde Indiattú de asé London. 9 gónta drive, flight, 9 gónta flight. Te yá 9 gónta flightor máze zedún niki fuel ókkol lage, ín beggún de asé fura plane full loading. Plane airportottú de asé uçíyore 1 minit edda no óiyo, abar de asé airportor arekkán saitor máze, ziyánor máze niki ekkán hospital, hospitalor uore de asé land óiyore, sák gori de asé fúçi, beggún de asé ki ói giyé goi, mori giyé goi. Allar hókum, uggúa insán baki asé zinda. Íbaré yó Allah tabarak wa taalar rahámotor torfóttu basaiyé de óile óit fare. Kiyólla hás insán duniyair máze asé. Zetókkon mula niki de asé Allar torfóttu mollukor moot no aiyé, híbar some no aiyé, etókkon mula Allah híbaré de asé mootottún edda basai félai de asé. Te hár ziyán niki Indiar máze hádsa óiye, yián ekkán beci dhoóñr ekkán hádsa. Allah tabarak wa taala zedún niki foribar ókkol de asé, yiánor máze cámil accíl, hótom ói giyé goi. Allah tabarak wa taala beggúnoré buzíbolla ar hímmot douk. Hádsa yián hondilla gorí óiye buli hoilé de asé ekkán ajib mamela. Zodi Kúdar hókum yián zodi ekkená gorí zodi Pakistanor eriyar máze zodi óito, Pakistanor dháke dhukku zodi eriyar máze óito, foóla cúrur máze de asé, Indiaye de asé, ki buli hoó, Pakistanore de asé yiánor elzam dito. Pakistanor torfóttu goijjé de yián hoito. Te yá óiye de asé India Gujarat airportor torfóttu Pakistan loiyóre de asé házar házar kilomitar dure. Te héndilla yiánore Allah basaiyé. Te ziyán niki hádsa óiye, plane fúçiyóre de asé hospitalor máze tamam zedún niki passenger ókkol asé, beggún de asé mori giyé goi, mane ekzon zinda asé de. Yiánor asóli wojá aijjó de asé ki kessú hásil gorí no fare, engineer ókkole de asé beca beci talac gorédde asé. Toi planeor máze de asé duwá box táke, black box buli hoó hínoré. Black box ibá beci zoruri ciz, honó ekkán zodi engine, ki buli hoó, plane zodi báñzale goi, yiánor máze tamam ciz de asé record táke. Te ar uggúa box táke, ibá niki de asé pilot ókkolor hotáre record goré de. Pilotor dormiyanor máze ki ki hotá ókkol soillé, pilot bocí de zaga yiánor máze hon hone ki ki hotá ókkol hoiyé, yínor sombonde de asé record raké de uggúa de asé system. Sobse zoruri óiye de black box. Black boxor máze de asé tamam record de asé mojud táke, plane hoddúr soledde, hoddúr uiththé de, hoto kilomitar zobin loi, ar planeor máze, machine-or máze ki somossa óiye de, ar plane hoddúr de asé uçá foitto de héddúr no uçé, náki de asé sola foitto de héddúr no sole, engineor power zeddúr niki diya foitto héddúr no de, ín tamam ciz de asé black boxor máze de asé mojud táke. Te yá India hókumotor torfóttu de asé ibá black box ibáre de asé engineerore de asé foóñsar, o science ókkolore foóñsar, zetará niki de asé data ókkol de asé collect goríbo. Te collect goríbar de asé sabut faibo de ar plane yián foijjé de ar kiyólla foijjé. Ar yiánor wojá ki? Náki pilotor mistake, náki machineor mistake, náki planeor máze ar kessú hórafi accíl de. Mogor ziyán niki óiye beci dukkór ekkán hóbor. Ete endilla hádsa fura duniyair máze aij foijjonto no óiye. Añár bocór máze no dekí óito fare, tuáñr bocór máze dekíle dekí fare falla. Mogor añár bocór máze yián no dekí. Te plane uçíyore bana de asé 1 minit no óiye. Uiththé ene foijjé. Beci ekkán dukkór hóbor. Allah tabarak wa taala zedún niki foribar ókkol de asé cóhid ói giyé goi ya moot óiye, tarár foribaroré, ar tarár fuañijja ainzoré Allaye de asé control goríbolla buli hímmot douk. Ar zedún niki gura fuain ókkol mojud accíl, Allah tabarak wa taala taráre de asé jonnotor Ferdous or máze zahá nosib gorouk.